A ja bych prajiła, na Wochazy su byli jedna wjeska wobdata wot lisow a tež wot polow a někotrych łukow. Tehdy su najskerje byli tak wokoło 500 do 600 wobydlerjow. Wochazy ležachu při dróze wot Budyšina do Běłej Wody, štož dźensniši dźeń hižo dawno njewobsteji. Ta dróha je so wotstroniła a je so tak nowa natwariła z wokoło pućom wot 5 kilometrow. Na směr Čelno do zapada wupřestrjewachu so woprawdźe wjele polow, hač na kromu lěsa, te pole wobdate wot třoch bokow z lěsom, jara pěskojta zemja, chudoška.